Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 27 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surhí. Jarman Bangladecór boiçók Rohingyare modot goríbor. Bormar NUG-r aros militaryre ICC tulí sáza dibor. Bangladecór hókumotor boiçók OIC Rohingyare modot gorí zaibor. NUG military kaunsilor larar hámlat decóttar luksan. Malaysia OIC-r boiçók Bormar Rohingyar mamala hól goríbor. Potugir bol kéloiya Ronaldor noiya Brazilor bot Al Nassr klab. Bormar NUG toiyari decóttar meçir bútore hospital. Bangladecór toittiya hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de Jarmanor Prime Minister Olafur hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mister Trausta de héndilla Chief Advisor loi mocora goijjé de íbar modé Myanmar Arakan State ottún genocide de kotole am zulum háiyona Bangladecót 10 lakor uore foijjonto toittiya hálotor modé perecanir sáte duk fadde e Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla buli Jarmanor hókumotor ambassador de Bangladecór toittiya hókumotor Foreign Minister Hussain loiyó mocora goijjé de yián zana giyé. Rohingyalla hámica Jarmanor hókumotor torfóttun modot gorí zaibolla de Bangladecór bútore sóiyi democracy torof boni aibólla de Rohingya ókkol duk fadde ítarare modot gorí nizor Arakan State or modé wafes dibolla buli Jarmane hámica sáat di zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Dhaka Germany report. Myanmar zalem military kaunsilor toittiya President Min Aung Hlaing or daittor hóttun Bormar decóttiya de Rohingya lóti cúru gorí kotole amot de genocide goijjé de héndilla military ókkolore duniyar zibá R2P responsibility protect hoóde dai íbaye kanuni torof action lonor modé nakamiyab hoóde decóttaré basanor modé becá-becí dure óiye buliyó Bormar NUG UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun UN or modé dorhás goijjé, zibá R2P hoóde dai híbar torfóttun Prevention of War Crimes, Genocide de héndilla War Crimes Humanity Against Military ye zin goijjé mamala hínor uore foreign action loibolla de héndilla ICC International Criminal Court or torfóttun Bormar military re joldi dóriyona sáza di zaibolla de military lla moddima kúlibolla buliyó Bormar NUG ye ICC de héndilla duniyar High Court or hañsé dorhás goijjé. Military ye zulum gorédde ín obodacor baára óigiyoi de híyanor fúañti no. Héndilla military ókkolor hañsé hátiyaror rasta beggín bon goríbolla de hátiyaror modot no foóñsaibolla yó aros goijjé. Yián óiye de NUG ICC report. Bangladecór toittiya hókumotor Foreign Minister Hussain or torfóttun Turkey cóor Istanbul or modé sófor goijjé de íbat Turkey President Erdogan or hókumotor de Organization of Islamic Cooperation, OIC daiyor minister ókkol loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañti no. Rohingyar mamalare tin torika loiyóna hól gorí zaibolla buli Bangladecór toittiya hókumotor Foreign Minister or torfóttun elan goijjé de íbar modé Rohingya refugee Bangladec Cox's Bazar camp ot asé de e Rohingya ókkololla muúmikká thiañ foicár budget baráibolla de Rohingyar mamalare duniyar torfóttun milibolla de héndilla nizor hók loiyóna decór bútore azadi torof izzotor sáte wafes zai faribólla buli OIC loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañti no. Bangladec Cox's Bazar camp or bútore Rohingyar gura fuaindor elomot becá-becí luksan ói aiyé de héndilla mamala ínore héndilla UN de, UNICEF de, HRW Human Rights Watch or zimmadar ókkol loi mocora gorí Rohingyar fuaindor lagatar modé elomore hásil gorí faribólla de héndilla thiañ foicár budget or uore yó ham gorí zaibo buliyó hoiyé. Héndilla aiyédde September 2025 30 tarikor modé UNGA modé boiçókot mocora gorí zaibo de íbar modé Rohingyar mamalare uoror tekka tuliyóna hól gorí decór modé wafes zai faribólla rasta goríbar mocora yó goijjé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Bormar zalem military council ot dhaiyé dé zibá NUG de military hélaf hátiyar dóijje dhaillói Borma agagura larái óiye dé ibát military council or dhaittor hottún cót háñse foijjonto moot óiyo na, héndilla dazanor uore foijjonto hátiyarre félaiyó na, NUG modé surrender óiye buli yó NUG r Defense Ministry office or hottún elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Héndilla zala military ókkole héndilla Sagaing hóde cóor híyanor Kemballu hóde fara híyanor modé góli óna. Héndilla dazan hañsé foijjonto decóittare kún gorí na mari félai na héndilla fara ókkol furai di félai dé híyanor fúañti óna. Héndilla zala military council or hottún 2025 akéri matar modé héndilla decór radar president vote goríbo hódde ibá sóiyi torof vote no, ibáre no manibálla de military héndilla torikare vote goríbo hódde mabula yíanoré duniyaittúr hottún tahkikat goríballa buli insaniyotor hókor daittor hottún de NUG de Bormar bútore siyasi dai ókkole duniyair hañsé dorhás goijjé. Ar military vote gorí di híba duniyare daháiyo na power thikaibálla kucíc gorér buli yó hoiyé. Yián óiye de NUG report. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Haji Hassan de héndilla OIC loi boithókot mocuwara gorí Bormar bútore zoldi cánti boni aibólla buli Malaysia de OIC loi mili zoldi mabalare hól gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotor torfóttun dorhás goijjé dé yíanor fúañti óna. Bormar bútore military council otte hátiyar dóijjire daiyor bútore larái ókkol soledde hínore zoldi bon goríbolla de military torfóttun kotole am zulum ókkol odde héndilla kún hárabi zulum ókkol gorí aiyé dé hínore zoldi rukí na decór bútore asé dé siyasi dai beggún loi mili cántir torof mabalare hól goríbolla de héndilla Arkanottú genocide háiyo na Bangladesh Cox's Bazar camp ot de héndilla atarafot decót perecani hálotor modé mukabala gorá foredde e Rohingyar mabalare cántir torof hól gorí izzotor sáñte decór right loiyó na Arkan state or modé wafes zai faribólla de ar hítaralla security tákibolla buli yó Malaysiar torfóttun OIC re dorhás goijjé. Yián óiye de Malaysia report. Kingdom Saudi Arab football Al Nassr club or modé bol kélail de zibá Portugal zimmadar, zibáre fura duniyar mochúr hísafe zana za, CR7 Cristiano Ronaldo hóde ibá noiya torika loi abbaró bol kélai zaibolla buli 2 bosórolla contract agreement razi robot óiye buli yó héndilla Al Nassr Football Club or director or torfóttun kanuni statement or modé elan goijjé. Héndilla football Al Nassr club or modé Portugal zimmadar Ronaldo ye 2027 foijjonto 2 bosórolla bol kélai zaibolla Al Nassr or modé razi robot óiye dé híyanor torfóttun héndilla Ronaldo yó híbar Facebook ode híbar Twitter account or modé elan goijjé dé híyan zana giyé. Ronaldo hóde íbaye Saudi Arab or modé lamba time foijjonto bol kélaiyé ar beca beci Saudi Arab hóde decán cántir dec de. Ar Ronaldo hóde íbaye héndilla gorif de, refugee de, noromor hálotor modé asé dé maincór fúañti hámica abas de modot gorí aiyé dé héndilla uggúa zimmadar. Zibáye Saudi Arab Al Nassr Football Club or modé abbaró kélaibolla toiyarit loi dé híyanor modé Al Nassr Football Club or modé fan ókkol asé dé hítara yó beca beci kúci zahér goijjé. Yián óiye de Saudi Arabia report. Myanmar NUG r hókumotor hotá hoiya zimmadar Ne Win r torfóttun kobza goijjé dé héndilla cóor ókkolor modé decóitta ókkole safe hospital, safe health care buli hoi héndilla aramiyotor sáñte Bormar zalem military ókkole hawai jahaz hámla gorí luksan foóñsai no fare dé héndilla torika loi meçir bútore añcthuwa rum loiyó na hospital bañdí zaibolla buli NUG ye toiyarit loiyó na héndilla camping goijjíl dé zibár modé héndilla 110 percent or uore foijjonto lagedde híyattu aró bec óigiyoi de híyanor fúañti loi muúmikká héndilla añcthuwá rum loiyóne meçir bútore hospital edde, héndilla iskul edde, héndilla manúic ókkolor zorurot fura gorí fare de dabai ocút héndilla sis gorí zai faribálla buli hospital bañdíballa toiyarit loi de héndilla mamela yían furafuri hásil gorí faijjé de híyanor fúañti loi muúmikká hon torika loi hon zagar modé bañdíbo híyanor uore elan nogoríleyo zeddúr gorá foré yáttu bec óiye de híyanor fúañti loi decóitta ókkolor aramiyotor sisor uore becá-becí zoruri de híyanor fúañti loi international daittor hottí yó mamela híyanor modé furafuri sáñt diyéna hospital bañdónor modé modot goríbolla yó aros goijjé. Male tróiya héndilla iskul edde hospitalor modé bom hámla gorí de híba decóitta bicí mara zadde yíanolla buli meçir bútore hospital bañdíbo buli yó hoiyé. Yían óiye de NUG report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.